Shalom. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat. Taparade maroha dot pikiratan yang masuk mahita tu par minggota. Sialani jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Nunga di papotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na denggan jala manangahan na niluluan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng nilelengna. Sailehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi. Pargogoi mahami manaluho maredehita. Hubungan
Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana tersurat di patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhum na dosogot, aka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maula hamunasa siulamuna, alai yang goari papi tuhoni, ari paradianan ni Jahoba debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ai dinaonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papi tuhoni, dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradeanan nai jala di parbadiai. Rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mare dehita. Tatopoti ma dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakon dosa nami. Sa isahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa
hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tuhan Yesus Engkau di sorga, Roma sembah Tuhan, masa dereng Tuhan, jangan wahai nama Tuhan, dilului oleh Tuhan, dihukum waktu nada, nang dapat tanda dihukum di Sadosaku dibantu hakim, wanangau dipermudar naik, gogodo dilehon Tuhan dia. Maguau di Mortibion, daging ton di dohot rohagon, orang Yesus maluhun, saluhun nanti nalun, gong doa-doan dituhaki, sirangau sian dosaki, lam jonok Tuhan Tuhan, sai tai tiang. Sai dosaku dibantu hakim, wanangau dipermudar naik, gogodo dilehon Tuhan dia. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, ima na dibuat sian buku Efesus bidu onom, mamuka sian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 24. Efesus bidu onom, mamuka sian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 24, tajahama marsikat sorin. Alai paboaon ni sitikikus do tuhamu saluhut nai, asa diboto hamu nama sadiau rodi ulaoku, ai ibana dodongan nahina holongan, jala parhobas haposan di bagasan Tuhani. Dame ma dia kadongan dohot holong ni roha, rapon haporseaon sian debata amai, nang sian Tuhan Yesus Kristusi, rap mahita di ayat 24. Asini rohaima madongani saluhut, aka namar sihohot, maka holongi Tuhata Yesus Kristus, ima sahatna. Martua doaka nama nangihon hata ni debata, jala nama nameopsa. Amin. Mare demahita.
Tahatidakkom maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rab mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata jauh. Amanai pargogo na so hatu dosani, disimai bana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor sian ina Hanna, laus diuduti manon sian ina Debora.
tabegema tikting si pamasaon di tonga-tonga ni Huriatta di bagasan sa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-hut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 10 Juli 2025. Naparjolo goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu opat dung trinitatis lapatanna hasi tulu sadaun ni debata. Topik Minggu makkaholongi debata jala manangihon suarana. 2. Kelompok kor tu par mingguon tanggal 20 Juli 2025 jam 7.30 namangisi kor ina Esther ama Jericho NHKBP. Jam 10 namangisi kor ina Hanna ina Kamis ina Naomi ama Salom. Jam 10 pituip ina Deborah ama Huria remaja. Na patuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 20 Juli 2025 nanaing ro hita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton amplop diakoni sosial Huria. Di Minggu sadarion patupauta do papungu amplop diakoni sosial Huria. Tapasahat mai ditiki papungu pelean na paduahon. Palimahon pangapulion. Di Minggu sadarion dung sipul kebaktian pukul 10 wib patupaon ni Huriatta do ulaon pangapulion tubagas ni keluarga o silitongan nainan inang boru gultom di sektor Sion. Napaunopon konpen pangula nagok tiki di HKBP distrik 28 Deboskap. Di hari Senin tanggal 14 Juli 2025 di Patupado konpen pangula nagok tiki HKBP distrik 20 Deboskap maringana di HKBP Bogor mulai pukul 10 wib borhat do padita dohot keluarga maddohoti konpeni. Pitu pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 15 Juli sektor Judea di bagas keluarga P Manulang boru nenggolan nahinan. Di sektor Kanaan di keluarga N Simajutak inang boru Lubanggaol. Di sektor Efesus keluarga Nyonya Sitorus boru nenggolan. Di sektor Galatia di bagasan keluarga M Sitorus inang boru Sidauro. Di sektor Filipi di bagasan keluarga FD Purba inang boru Sihobing. Di sektor Philadelphia situa El Manalu inang boru Jutak. Di hari Rabu tanggal 10 Juli di sektor Sion keluarga Nyonya O Silitonga inang boru Gultom. Di sektor Betania keluarga R Tarihoran inang boru Sihobing. Di sektor Roma di keluarga T Sihite inang boru Manalo. Di sektor Nasaret di keluarga Nyonya Manurung inang boru Marbon. Di sektor Kolose di keluarga J Tapubolon inang boru Tiddaun. Di sektor Bethlehem di keluarga B Nainggolan inang boru Simamora. Alamatna tabereng ma amang inang di acara ta. Nomor 8 pertanyaan seksi lansia. Di hari Kamis tanggal 10 Juli 2025 di Patupado pertanyaan lansia di sektor Betania maringana di bagas ni keluarga Situate Gultom boru Hutapea masuk pukul sia web. Napasiahon tamu Huria. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 naneng rohon rodo punguan ina Naomi distrik 20 Deboskap mangebati Huriatta. Nani uluhon ni Padita Aris Suhendro Pajaitan STH
Di pamingguan pukul 10 WIB jala laos patu begehon ede puji-pujian. Dung sipul permingguan di patu pada do ramah tama dohot punguan ina hana ni huriata. SPH dohot sude parhalado parupuan. 10. Pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 di permingguan pukul 10 WIB dung sipul titing patupaun ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria ima amang sobba sinaga marumur 80 tahun sian sektor Filipi 10 sada amplop resort. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 patupauta do papung amplop resort 12 ruas namoding. Nunga jumolo marujung olu sahalak ama ruas ni huriata sian sektor Nasaret ima amang Tajung Libong tubuh 23 Maret 1954 modding 7 Juli 2025 tutup usia 71 tahun 3 bulan nani habaluhon ni inang Ruslina Borunenggolan tatangnya koma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga nati ninggal honna. 10 rapat evaluasi program na di hari Senin 7 Juli 2025 saud domardalan rapot lahu mengevaluasi program Pakobasio 2025 domutusi hupa adarhami madeba sian evaluasi namar perdomuan tu perminggota a mamuhai permingguan di nama muhai perminggota dung masuk masude parhobas jala dung jongjong ma paragedda di langgatan asa makuling giring-giring jala laos ditiki ima martangi yang nahohom sude ruas laho parade diri maddahoti permingguan. B. Pertukaran pelayanan manang perjamita pertangyangan mamuka mingguan saut mata patupa pertukaran pelayanan manang perjamita di pertanian sektor. Hobbar tu program pertanian lahu menyegarkan pelayanan dohot patuduhon hasadaun ni pakobasion ni perhalado di sudai sektor. C. Pesta gotilon. Patupauta do pesta gotilon di tahunon jalasian haputusan ni rapot evaluasi tapatu pamai marhite cara dohot metode na berbeda sian pelaksanaan ni pesta-pesta gotilon naung taulahon di tahun-tahun naung salpu. D. Perekrutan calon situa. Domu tu program perekrutan calon situa naso harus ikop dope alani tong dope udutata mamilit aka calon situa di sektor nama sairikot ikon tabata ima sektor Efesus Bethlehem dohot Kolose. Na pasaplapaton rapat pembentukan panitia pesta gotilon. Hobbar tu program pesta gotilon ni huriata di hari Senin tanggal 21 Juli 2025 jam 10 siawib patupauta ma rapot pembentukan panitia pesta gotilon. Huda kami ma amang inanami sian ganup sektor dohot sude parhalado asaro maddohoti rapote. Pasap limahon pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan satu sadarion godangna 20.600.000. Daftar naung pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe. Tongtong ma husosoy hami asa tauka be marohatta lau manupaki danai. Anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Pasaplonopon jadwal pembersihan gereja. Hobbar tu jadwal naung sinagihon ni seksi jending di hari Marsogot Senin tanggal 14 Juli 2025 asa dipatupa ma pembersihan gereja
Ima sektor Betania dohot Bethlehem dimulai pukul 10 wib 10 pitu torop ni ruas nama dohoti permingguot tanggal 6 Juli 2025 siaratus sia halak 10 walu ruas nama ulang tahun kelahiran 46 halak ulang tahun pernikahan 10 tolu keluarga Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 14 1 tanggal 20 Juli 2025 hatani debata pasikopon lasni rohama muna tersurat di Jesayas bido 46 ayat 4 sahat rodi hatu tuamu sai tongtong do au jala rodi naubanon sai au do mangusuk kamu au do mabahesa na sai laon au do mangoppa au do mangabing jala au paluahon nuaeng saplusia pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon saplusia kaka godangna 3.900.000 rupiah 20 pelean bulanan manang tahunan torop na pasaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguon 15 kepala keluarga godangna 3.700.000 rupiah mauliate ma di pasahat huriata tusudir ruas nang pasaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat 1 bulan Juli 2025 tuakan aso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe 21 keuangan huria tuhuria 10.136.100 rupiah pembangunan 1.575.875 rupiah sentralisasi pusat 10.526.725 rupiah jumlah saluna 25.230.500 rupiah molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado raredo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta ma peleani bayan sangap di gorna mauliate tabegema kor sian ama salom
Marede mahita, laos tapapunguma pelean sadaa dohot sadabe. Yesus no
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajalo mahata ni debata na tersurat di buku 5 Musa bidu 30 ayat 15 sahatero di ayat 20. Songono mahatana di sini. Idama nungahu papiliton tuho sadarion hangoluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan. Ahu matutu madokon ho sadarion ikon haholongammu Jahoba de batam jala marparange dia kadalanna huhut mangaraduti akka patikna akka aturanna dohot uhumna asa penguluon naho jala patoropon naho jala pasu-pasun ni Jahoba de batam ho ditano sitopotommu nuaeng bahen partaliammu. Alai tung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elaelaon marsobat waka debata sileban dohot mangului akkai napabotoho kiam maau tuhamu sadarion ikon mago situ tuhamu jaladang tagamon leleng hamu mangulu ditano sitopotommu dung tari parjordan bahen partalianmu. Jawokku ma sadarion langit dohot tano gabe sitidangiku dopak hamu. Paboa naung hupapiliton tuhamu hangoluan dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru. Dibaheni pilih mahangoluani asa mangoluho dohot pinoparmu sogot. Asa haholongammu Jahoba de batam jalatangi honommu suarana jala marsilohot roham tu ibana ay ibana hanguluam muhian dohot na pagidjang umurmu asa totongho maringan ditano naung niwarihon ni Jahobahian tu akka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob naing lehononna tu nasida ido yanggo sahatma dihamuna kamanami nanami nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo di Kamus Besar Bahasa Indonesia pilihan ima ulaon manibangi dia na dumenggan dia na muli jala dia na umangat sian akana adong di humaliang ni iban ima lapatan ni pilihan. Jadi pilihan adalah sebuah tindakan untuk menimbang atau mempertimbangkan segala sesuatu untuk menemukan mana yang terbaik, mana yang tercantik, mana yang terhebat, mana yang lebih terkemuka dibandingkan yang lain. Sian pangatusioni molo didok antara madu dohot racun. Ini bukan pilihan. Alanga pasti pilih tota madu. Jaladang seimbang ibana. Mulai main madu dohok racun. Aisada tuhanguluan, sada tuhamatean. Ini bukan pilihan, tidak perlu dipertimbangkan. Nggak langsung jelas. Kecuali dimain susu dengan madu. Itu pilihan. Ala hampir setara ibana. Mau minum susu atau mau minum madu? Ini udah madu. Susu atau madu ini mau mati. Ibarat roti nih, mau campurannya apa? Mau campuran susu atau mau madu? Ini baru pilihan. Kita memilih mana yang prefer, yang lebih disukai, yang lebih enak, yang lebih cocok dan lain sebagainya. Nah, hampir sarupada hotima. Mulai doko si Musa di turpuk tahun, didok nak kaningan bahwa adong hanguluan, adong hamatean, adong hatuaon, adong hamagoan, adong pasu-pasu, adong toru-toru. Ini bukan pilihan sebenarnya. Antara hanguluan manang hamatean, hatuaon manang hamagoan, pasu-pasu manang toru-toru,
Dang perlu tibangata. Nga langsung nyatai di hita. Dang pola record di son lau berpikir panjang lau memilih ton. Itu benar molo sian arti ni pilihan ini bukan pilihan. Atong aha do na didok si Musa. Hangoluan manang hamatean, hatuaun manang hamagoan, paso-paso manang toru-toru. Ini adalah warning. Ini peringatan. Ini teguran keras. Jadi si paingok doon nasian si Musa. Tutong-atongan ni bangso ni debata. Ini peringatan bagi setiap orang yang percaya supaya dia tahu konsekuensi dari setiap tindakannya antara hidup dan kematian, antara berkat dan kutuk. Itu sudah menjadi suatu kenyataan. Di bahini do ala warning doon, ido bainai tordidok hatop di perjolo si Musa madok pilih mahangoluani asa mangoluho dohot pino parmusogot. Jadi no debat, langsung itu orgido ibana do pilih mahangoluani. Tungpai pabuai ibana nakaningan di awal hangoluan dohot amatean pasu-pasu dohot toru-toru, tapi sekarang no debat lagi. Pilih mahangoluani asa mangoluho dohot pino parmusogot. Amang inang di pasahat si Musaon tu halak Israel ditikina yang mamasuhi tano Kanaan nasida. Jadi ngajonok be dung merdalan nasida leling 40 tahun leling na di tano parhorsihan ngasongon na ditatap-tatap be tano Kanaani. Mereka sudah di seberang, tinggal menyeberangi sungai Yordan. Mereka sudah akan memasuki tanah Kanaan, tanah perjanjian yang telah dijanjikan kepada nenek moyang Israel, Abraham, Ishak dan Yakub itu. Jadi nganaing masuk nama di paluhut si Musa manasida, disimai pasahat ibana warningon, disimai pasahat ibana peringatan kerason. Asa boha, asa sitong bangsoi mamilit, jala piliton ni nasida manasitong. Jadi nang tuhita penwaing di paradopon di tonga-tonga ni perdalanaton. Siapa tahu kita semua ini, semua orang sebenarnya sedang berada dalam persimpangan. Persimpangan yang berbeda-beda. Alani di tonga-tonga ni persimpanganon, sitong mahita mamilit, jala pilit mana sitong. Asa boha, asa tu hangoluan, asa tu hatuaon, asa tu pasu-pasu, sahat ngoluta ganup marsada-sada. Didok si Musa bahwa iko piliton nasida nasitong jala sitong mamilit ima holan Tuhan debata. Tuhan nong mabuan nasida ruar sian perhatobanan Misir. Tuhan nong mabuan nasida manaripari laut teberau. Tuhan na mabuan nasida di perhorsihan saliling 40 tahun. Tuhan na mangalehon nasida manna dohot burung puyuh ditiki di tano parhorsihan. Tuhan na torus satia madongani nasida marhite tiang awan di siang hari dohot tiang api di bornginna. Tuhan si songoni masih piliton. Asa maulo didok ibana pilit mahangoluani dos doi lapatanna pilit ma Tuhani. Tuhan na dia Tuhan sinakaningani. Nama buan nasida ruar sia pertobanan Misir, nama buan nasida manaripari laut merah atau laut teberau. Nama ngalehon nasida si panganon dohot si inumon natonggi, nama ngalehon nasida patik marhite na posona si Musa. Omma pilihan terbaik. Sian saluhut na tinawarhon ni manang dia pe baik na di banogi jang dohot na ditaron. Dangadong pilihan na asik. Pilit ma Tuhani, pilit ma hangoluani. Akamang inang moledok memilih Tuhan. Adong ma tolu tadda. Adong tolu tadda ni halak na mamili Tuhan di ngoluna. Na perjolo ima nama kaholongi debata. Na paduahon na marparangi dia kadalan ni debata. Dohot na patoluhon na mangaradoti patik ni debata. Taida masada-sada siyan na tuluon nagabe mutiha di hita di minggu sadarion. Na perjolo ima makaholongi debata. Molo di halak Yahudi, nunga pasti jala nunga sada kewajiban ikut ingoton nasida. 5 Musa bidu onom ayat 5.
Jala ikon haholongammu Jahoba de batam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogom. Ikon, sada keharusan doon tu sude halak Israel, sada keharusan doon tu sude akana persea. Ikon maka haholongi de bata sian sadok ngulunaon, sian nasa roha, sian nasa ate-ate, dohot sian nasa gogo. Jadi seluruh entitas kehidupan kita ini harusnya mengasihi Tuhan Allah. Suku-sukun dan waeng. Bagaimana cara supaya kita benar mengasihi Tuhan? Hubua majo 2 ayat sian Alkitab tahun. Cara asaboi sitong haholongat tade bata. Na perjodoh di 5 Musa 10 ayat 10 onom. Didok disi atong sunati hamuma hulup ni rohamunai jala unang betak kangi hamu takuhuk munai. Sebab itu sunatlah hatimu dan janganlah lagi kamu tegar tengkuk. Adong hata sunati manang sunatlah, yang perlu disunat hatimu. Satu ayat lagi ada di 5 Musa 30 ayat onom. Di atas nitupuk jamita tahun disi didok songonon dungi sunaton ni Jahoba de batam maroham dohot rohani pino parmu laho maka holongi Jahoba de batam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem asa manguluho. Dan Tuhan Allahmu akan menyunat hatimu dan hati keturunanmu sehingga engkau mengasihi Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu supaya engkau hidup. Menyunat hati ini yang sering diistilahkan dalam istilah teologi bedah rohani. Amang inang di dunia medis adong do ditada istilah hepatektomi. Hepatektomi itu dalam istilah medis disebut operasi pemotongan hati untuk membuang bagian yang rusak dari hati. Mungkin ada tumor yang menempel atau kanker di sana, maka perlu dipotong. Nah, kalau hati dipotong ternyata bisa tumbuh lagi Amang Inang. Jadi bodoh sampai 2/3 sian hation dipotong untuk membuang yang rusak supaya dia tidak mengkontaminasi yang lain, maka dia dibuang sampai 2/3 pun bisa dari hati. Dan dia akan bertumbuh lagi seperti semula. Dia akan kembali utuh seperti semula. Nah, riko do di dunia medis, mau ladongi bereng narusak di hati dipotong, dibuang. Supaya apa? Supaya tumbuh yang benarnya, yang baiknya. Nah, mau lo tapatudus tusi nani dok ni hatani debata, sunati maroham. Sunaton ni debatama roham doho rohani pinoparm. Lapatanna Tuhan meminta kita membuang dulu hal-hal yang jahat, hal-hal yang buruk dari kedalaman hati supaya bisa dengan sungguh-sungguh mengasihi Tuhan Allah. Alani ido ubain napatok didok sian saluhut si jagaoni gumodang ma jaga roham. Amsal 4 ayat 23, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan karena dari situlah terpancar kehidupan. Alani sahalina yang kamanginang di nomor sadaon asawui hita maka holongi debata dohot sitong bolokon ma potongi ma sunati ma akan najat akan naroa sian roham asa boy tarbahenmu tutu mangulahon maka holongi Tuhan sian nasa roha sian nasa ate-ate dohot sian nasa gugo. Dungina paduahon marparange dia kadalanna. Holan hatani debatado nabui mangojar hita merdalan marparange dia kadalan di debata. Jadi holan hatani debatado na mendorong manang mangojar hita boyan no marparange dia kadalan di debata. Allah hatani debatai gabi petunjuk doi di hita. Ibarat molitor hamu sepeda motor. Jadi mula mate di ruas niuri ya. Ngada pun sada sepeda motori. Sada nai nama. 2 majo.
tahun ini mobil itu ada. Ayo majoy, sepeda motor na barui. Adong do dilehon buku panduan pemilik. Kamu lo menurut sepeda motor baru hamaron do buku panduan pemilik. Ya ada jahamui. Nyom masih pion na nyom mapagalakun ya ada jamu. Dang berate. Alang otomatis bibo to. Ujung na dang ijahabi buku panduan ni. Dos do mula menor laptop iba kan? Iba do buku panduan. Cara shutdown yang benar. Cara mematikan dan menghidupkan laptop yang benar. Alang abino to ngasomal dang ni jahabi. HP riko do ijahaon ala molo iatur hosongoni petunjukna asa boy do lebih bertahan lama, boy do lebih maksimal beroperasi. Molo tai huton hobar tu petunjuki. Ala yala ngasomal tahilala arang pola ijahabe. Langsung nama itu cukup kucine adong dope pakai remote olan dipisiter remote nai ngagalak be motor irang pola iparduli hobe lau majah buku panduan pemilik sutung ge bisa ngoni hita namar Tuhanon anga hobo toi hatani Tuhanina ujung nadang olo be bana majah buku petunjukon amang dan inang Alkitab itu adalah buku petunjuk kehidupan idona mangalehon tuntunan tu hita asa totong boy marparange dia kadalan ni debata. Di 2 Timotius pasal 3 ayat 16 didokdo disi ainasa surati sinihaton ni debatadoi jalahasea mamodai mamicang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran. Segala tulisan yang ada di dalam Alkitab ini adalah diilhamkan Allah yang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Di ayat 10 pitunai didok dope. Dengan demikian, tiap-tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Jadi sian hatani debata natara surat di Bibil taido, boy hita diajari, boy hita dipicang, boy hita dipaingot, asa marparange hita dia kadalan ni debata. Supaya perilaku kita sesuai dengan jalan Tuhan, maka dengarlah suaranya, dengarlah firmannya, baca firmannya, pelajari firman. Karena itu menjadi petunjuk kehidupan, panduan hidup supaya berjalan atau hidup di jalan yang dikehendaki oleh Tuhan Allah kita. Napa tuluhono mana perpudi mangaradoti akapatikna uhumna mangaradoti patik manang mangaradoti dos doi lapatanna terus mangguruhon. Jadi dang saya sahali mangguruhon manang mapersiajari di hudok di PA nia kategorial adong do fenomena di perhuriano batik adong haperluan ni bana ruas perguru ibana ringgas do ringgas alai hola sai bana ruas nago dekai dabe nang minoto tu dia dus doi minggu lalu ada 42 orang yang sudah lepas sidi ya puji Tuhan ada beberapa saya lihat di atas dan di bawah mereka hadir hari ini beribadah. Tapi yang saya ikuti beberapa tahun belakangan ini 4 tahun lah ya hola sai malua magodo mereka merasa 1 tahun itu cukupkah? Tidak cukup. Ikut terus do marsiajar. Udok saat tuna di puncak. Retreat halaki ini nama terakhir. Borong ini adung do pehustrap jongjong. Iko mangapil hata haporsiaw basa Batak. Hape neng melua nama dah. Ya puji Tuhan hari Sabtu nai JR boydo, hari Minggu nai boydo. Alai boydo lupai molo sotorus di parsiajari ibana. Song nido nang akahatani debata nang pinasaha tu nasida mulai siapa pada narobi satu pada baru sejarah gereja etika Kristen aturan gereja molo so di parsiajari nasida bei magodoi na molo didok mangaradoti di son terus mangguruhon jala rade di pai baru dang saya membuat hasomala bebana somalna songonodo dang ibe alai molo itangihon hatani debata dungi maralo itu naung somal diulahon ibana ikor radido ibana di pai baru dang gabi dohonon na adang biasa songoni di son songonod donin na hape ngai pabuah nasitong ngai pabuah ho bartuatan ni debata alai sai maniop
peam manang akan nong ni hasomalho ni dia nguluon. Dang tardok dopei mangaradoti. Molo didok mangaradoti patik ni debata, manang uhum ni debata, terus ibana mangguruhon, jala rade ibana dipai baru marhite akan naginuruhon. Amang inang molo dihalak Yahudi, taringo tu mangaradoti patikon, perlu doti ruota. Molo halak Yahudi mangaradoti patik, memang sangat keras. Adong do di nasida istilah tefilin. Tefilin itu sepasang, satu yang dibuat untuk pengikat kepala, satu untuk lengan. Jadi adong kotak kecil, saya tidak tahu apa bisa terlihat di foto ini ya. Kotak kecil, jadi isini patik ni debata. Pamusatan nai ikon haholongamu debatam sian nasaroham nenai ido isina. Nah ini mate film sepasang ini, jadi biasanya dipakai di jidat ini nih, songone pakai niamataan. Nyodo deh. Mas prompter hovering jadi hutu nyodo maksudnya. Dipakai di jidat naon. Jadi alai biar ngamataan naon digijang. Dang nasida maksud tu nadiodo. Jadi dipakai di sonon, ditalihon songoni dungi diikat tong di lengan naon, jadi di son makotak. Tujuannya apa? Mace conok doi badison di urat nadini nasida. Itu kehidupannya. Mas sejono do patiki itu nasida. Nama do dang adong alasan dang radotan nama nang tu dia penasida mangalaka. Molo hata ni debata madok molo di atas itur puktai dang do di benua gijang patihi. Asal mau luluatta dungdungota dang do ditoru asa mau jangkawota. Alai di bagasar rohatta do di lehon patihi. Asaboha, asaboi radotatai. Tu dia pehamu mangalaka di tepar karejoan, di dalan, di pasar, di persimpangan. Tu dia pe totong boi radotatta patik ni debata. Jala molo di nasida, saya terus doi di paulahulak. Patihi di paulahulak. Ido rauban ni Dok Martin Luther, tokoh reformator gereja. Buku katehismus adong dope jabuta buku katehismus. Sahala Kristen sejati harusnya membaca buku katehismus itu setiap hari. Di paulahulak. Ibu di ngotamu dope isin di buku katehismus sih. Adong dosi patik na sapului. Adong dosi hataha porsiaon. Adong dosi tangiang alia manami. Adong dosi sakramen baptisan kudus dan perjamuan kudus. Ikon ni paulahulak donin nai terus. Ima dalan mangaradoti patik ni debata di tonga-tonga ni ngolut. Jala moledo mangaradoti patik asa unang manibil hitasiani manang di dia pehita. Uzaha majosian Joshua biddusada ayat pituB sahatro tu ayat walu. Didok songonon. Unang manibil hosiani tusiamun manang tu habirang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka unang meret buku ni patihon sian pamangammu say pikir-pikiri mai arian dohot borngin asa diradoti ho jala dipatupaho hobar tu sudena tersurat di bagasani asa marutuk ko diaka dalammu jala marmulia parulaommu odo na pinarsita ni sude halak marutung diaka dalanna marmulia parulaonna. Alani ido amang inang saat kita memilih untuk taat, kita membuka jalan bagi Tuhan untuk mencurahkan berkat-Nya atas hidup kita. Jadi molo taului ibana, taradoti patikna, tahaholongi ibana, pada saat yang bersamaan kita sedang membuka jalan, Tuhan mencurahkan berkat-Nya kepada kita pribadi lepas pribadi. Omana nidokna kaningan di 5 Musa 30 ayat 20. Asa le haholongammu Jehovah debatam, jala tangi honommu suarana, jala marsilohot roham tu ibana, ai ibana do hangoluammu, dohot na pagijang umurmu, asa totok ko maringat di tano naung niwarihon ni Jehovah hian tuaka opum, tu si Abraham, si Ishak, dohot si Jakob, naing lehonon na tu nasida. Boy mangolu di huta di dia hita tinggal
dungi dipagijang umurta, dapotan hangoluan dohot hatuaon, ido si jaloon ni halak na olo, makkahaholongi debata, dohot na manangihon suarana. Alani sahalinaya ka manginang, martua maaka na makkahaholongi Jehova, jala manangihos suarana, di iba nama hangoluan, di iba nama hatuaon, di iba nama pasu-pasu. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami tu ado pamuale Tuhan, di hatam nau kutangi hok kami di bagasan manogoton, mengajar hok kami asa totong marsi hohot lau makkaha holongi ho, sian nasa roha ate-ate dohot sian nasa gugunami. Jalanaing matutu ali Tuhan, marparangi hami dak ke dalammu, jala totong radut hami di nasa patikmu, manang tu dia pe hami mangalahka, manang songo dia pe naik kosyadupan nami, di tonga-tonga ni parnguluan nami. Atong asima roham Tuhan, marhite todim tod di perbadia, pasahat matu hami, hanguluan, hatuaon, dohot, pasu-pasu. Asa anggiat totong boi las rohanami, madalani ngulunamion ganup marsada-sada. Tong odihonon nami masudi ruas ni huriamon, laho mangalakahon silakanon ni nasida di bagasan saminggu naneng roon, dongani iring-iring manasida Tuhan, asa anggiat totong mardalan dia kadalan na hinalomohon ni roham, peopon ni nasida mapatikmu di sudi gulmi ni ngulu ni nasida. Padao masya nakaparmaraan ni daging doho toddi, say pasu-pasu masudi akan niulan ni tangan ni ruasmon, asa say dapotan rezeki nasida doho parsaulian, na boy ali Tuhan bohal di pardagingon ng partodion di nasida, ganup marsada-sada. Tuhan debata, o dihonon nami masudi ruas ni huriam, na di bagasan arsak dohot habot ni roha, apuli maroha ni nasida, pargugui, jalapatiur ma parnidaan na tujuluan ni ariot Tuhan, lau managam pasu-pasu si pasahatom mudope, tu nasida saluhutna. O dihonon nami donang akar ruas na di bagasa parsahiton, surduk kom matangamu na labuh itu pamatang ni nasida, asa anggiat malum situtu hilalaon ni nasida. Tuhan debata paso-paso ma pariana konon ni aka amanami nanami ruas ni huriam, dinasida nanaing memasuki semester baru, dia karisinenon ale Tuhan pukan dinasida mamuse masuk toka persikolahan na di suasana nai baru, di semester nai baru, aka ruangan dohot inganan nai baru, ramuti maka dadanahi pada usia naka parmaraan, bui dengan ihutono ni nasida aka persiajaran si pasahaton nyaka guruna tu nasida. Atong Tuhan debata sahat diho mangulu ni sudi ruasmon, cumulu urasi madosa nami, asalam talub hami gabe habauran ni pasu-pasum. Holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus, tangihon matangiang namion. Amin. Maride mahita laos tisom mata pasahat pelian napaduahon dohot amplop diakoni sosial. Darah turun di
Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehom mituhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalamu tadahami godang ni silehol-lehom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.